Portavós Komisaun Rekrutamentu hateten, prosesu rekrutamentu ba kadetes foun PNTL ne'e bazeia ba diploma ministeriál númeru 17/2025, iha artigu 21 no 22. Kinta-feira ne'e, portavós Komisaun Rekrutamentu Kadetes Foun PNTL, Superintendente Polísia António da Luz, hato'o asuntu ne'e hodi responde ba preokupasaun públiku kona-ba prosesu rekrutamentu ba kadetes foun ne'e. Nia informa, prosesu rekrutamentu bazeia ba diploma ministeriál númeru 17/2025, iha artigu 21 no 22, ne'ebé ko'alia kona-ba kondisaun admisaun jerál nian, iha artigu 20 hateten, kondisaun admisaun jerál ne'e iha pontu 12 ne'ebé mensiona ona iha ne'ebá. Obrigadu ba rona-na'in sira, no haree-na'in sira, iha territóriu Timor laran tomak. Agradese, bele mai iha fali ita-boot sira-nia oin hodi esplika kona-ba prosesu rekrutamentu nian. Di'ak, uluk-nanain ami husu deskulpa ba na'i-ulun sira, ba informasaun sira ne'ebé maka ita-boot sira hato'o, ami hakarak klarifika kona-ba prosesu ida-ne'e. Prosesu rekrutamentu PNTL ne'e bazeia ba diploma ministeriál númeru 17/2025. Ne'ebé iha artigu 20, artigu 21, no mós artigu 22, ko'alia kona-ba kondisaun admisaun jerál ninian. Ne'ebé iha ne'ebá iha artigu 20 ne'e hatete katak kondisaun admisaun jerál ne'e iha pontu 12, ida maka sidadaun Timor. Katak ema ne'e sidadaun timoroan. Segundu, nia domíniu pelumenus lian ofisiál ida, Tetun ou Portugés. Depois, solteiru, katak seidauk hola feto, ka hola mane. Dahaat nian mak iha kualifikasaun akadémiku mínimu 12 anos eskolaridade. Katak nia remata ona SMA. Indonézia karik remata ona SMA. Dalima maka idade tinan entre 18 to'o 23. Ne'e iha diploma ministeriál artigu 20 mak mensiona ida-ne'e. Agora, desizaun atu deside idade ne'e, ne'e kompeténsia tomak iha Sua Exelénsia Ministru Interiór, ne'ebé maka aprezenta iha Konsellu Ministru. Ne'e desizaun husi ne'ebá. Ne'ebé idade ne'e la'ós PNTL mak tau. Se PNTL mak tau ka, hakarak to'o idade boot, to'o 25, 26, maibé tanba desizaun husi ita-nia na'i-ulun sira. Ne'ebé hatuur iha diploma ministeriál númeru 17/2025. Ida-ne'e mak hakarak klarifika ba públiku, katak PNTL la inventa, la inventa, tanba bazeia ba, ami hala'o servisu bazeia ba lei, bazeia ba diploma ministeriál. PNTL hanesan ekipa tékniku ida ne'ebé maka atu hala'o knaar ida-ne'e. Agora, ida fali kona-ba admisaun. Admisaun iha artigu 22 ne'e, dehan prova de admisaun. Prova de admisaun ne'e, antes atu kandidatu sira atu simu dokumentu, ita tenke cek, tes uluk lai ninia alturas. Haree nia alturas ne'e to'o tuir duni rekizitus ne'ebé iha ka lae. Depois nia idade. Tanba sá mak tenke halo prova admisaun? Atu labele halo kole ita-nia oan sira. Tanba ita fó tiha dokumentu sira-ne'e hotu, ba mak mai nia kompleta tiha dokumentu sira, tanba prosesu dokumentu mós barak. Nia sei bá oin to'o iha notariadu atu foti sertidaun rejistu kriminál nian, nia tenke bá suku, presiza asinatura hosi xefe suku, administradór postu, komandante eskuadra, entaun presiza tempu lubuk ida. Se ita la fó uluk ida-ne'e, nia prosesu dokumentu sira-ne'e hotu tiha tama fali mai maka nia la to'o, ita bele halo nia sente hanesan prejudika ba nia. Tanba ne'e maka regras ida maka antes atu simu dokumentu tenke iha prova admisaun. sukat nia alturas, depois haree nia idade. Se nia idade tuir duni lei mensiona iha artigu 20 ne'e, entaun nia pasa, i komisaun entrega dokumentu ne'e para nia bele bá preenxe. Tuir data ne'ebé termina. Katak hahú iha dia 12 de agosto to'o dia 9 de setembro, nia submete fali ona dokumentu ida-ne'e. Ona ida-ne'e mak hakarak klarifika ba públiku, atu hatete tan dala ida katak polísia hala'o tuir lei ne'ebé mak fó. Diploma ministeriál, artigu númeru 17, 2025. Komandante, mais ou menos, Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.